Mara ya Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni sirenga mrongoo pvanu nahumia Mungu rike harumwa ha ushashi. Imada ikao nde yatsongesa na djarihima pvanu, lini djawabu likao ntsaha ndjibu interview ikao ifanyilwa na Ahmed Ali Amir, u communicant wa régime criminel ikao nde iliyo Komori, c'est-à-dire na irongoa communicant, yo ndo wale ikao watsahulwa wa passer serpillière pour essuyer le sang de nos frères, pour enjoliver au wangihe harumwa papier glacé, namna pvoko ulimengu au wasalia watsoelewa amba pvwa hairi Komori, alors que wao ndo wa occupéo ze postes les plus indignes harumwa dictature, mana itsongesa uka i rôle yao, c'est de polisser l'image d'une dictature brutale, idhulumu, yuwao, ivele wantru kiyama, ile wanyese mba ile ndjema. Ntsaha ndjo nimdjibu harumwa interview ikao nde aifanya harumwa la gazeti. Haswatwani, nisimdjibu harumwa masuala maili. Lisuala dzima, nde lisuala lalekeana na i dialogue politique. Lisuala la pvili, a esquisser, a aborder suala lalekeana na ntrongo zalekeana na i problème ya zi conteneurs Komori, et cetera. Nde zimbili zo pvapvo. Nde ntsodjao nidjibu harumwa mkabala wa pvapvo. Fa ima kabla tsangia pvapvo, ntsaha nirongoe ntrongo mbili zikao zelekeana na problème za sécurité. Problème za sécurité nde zipvi, muono pvozi, pvuhidjiri makafa Ndzuwani, pvwa bateau zikao zingamia, ziroro, ha huma pvo dhwamana wa wantru ikao watsahuwa amba ilazimu walishe ze investissement za wanyawe zirore, mana wao kawasina nafuu iliyo mbana ile nafuu ya upato la nafsia watsoiparao. Ntsaha nimdjidzeni mbana pvozi likafa ladjiri Ndzuwani, harumwa zo zikao nde zadjiri, ruono ze bateau, ruono acte criminel zikao zifanyishiha, mana handrani ruono e bateau ya El Djanfaria ikao idja en 2016, riwono en septembre, le 17 septembre 2020, pvu inauguré wa remorqueur ikao Ndzuwani ivingi ya masharpakula na zimangurera zilawa zontsi pia un peu partout, wawaswili Ndzuwani pour prendre les per diem, wadjo wafanye libotsi morde namna ikao ndo wafanyao. Be ile raili yo mbana i El Djanfaria isirora madjini, au Somia Fara isangamia, ile rayo kapvwasi remorqueur, wala kapvwasi ntrongo ikao risiwona amba inafuu yayo c'est quoi. Pire encore, pire encore, et je veux, ntsomwanyesani zi image, c'est que i remorqueur uyo irengwa ilo hentsiwa pvahanu, pvutrulwa na vedette zangina, na bateau zangina, zibalilie, zicouvre, pendant ce temps-là, pvwa bateau zikao zisangamia. I bateau ya El Djanfaria iroro, mana yo irresponsabilité ya madhwamana wa ipori, tsimwambiani mba djeli rika harumwa daula. Be tsi nde pvo rilo harumwa voyoucratie, basi wallahi landhimu tsoka pvubulwa enquête, ikao itsongesa wantru wadjuwe ya mapvo dhwamana ikao nde yadjiri harumwa zitrongo zo pvapvo, parce que karitsudjo rakubali amba pvulao wananya wa Shisima, au wananya wa Shimtsamdu, au wananya wangina, peu importe pvanu watsola wao, au wa Komori wangina, wafanya investissement, wandra wanunue bateau, wangaje zimali zao zidje zizodhulumia harumwa ibahari ya Komori, mana pvwa madhwamana ikao wavingi ushiana na dhuluma, watsaha wadhulumu wantru wani, waone zangamie. I bateau ya El Djanfaria ifungatsiwa ihentsiwa bapvuni, idemedza pvahanu pvulo mbana ipori isifitsiha. Ipvo ilo mba ipori isifitsiha pvahanu pvapvo, idjumbe Fatima itrulwa bapvuni hayo. El Djanfaria ikomoha, yandrisa hungia madjumoni, waidjeledza pvapvo, kawaitsa shawiri, arudi kawaifunga, amba waisécuriser, be waidjeledza irengwa na madji uku, itsomea na madji, mana ile mali ya tsidjuwa nde Mohamed Djanfari, au wantru wangina wa Shisima fa ima, iyo warorea, mana iyo ipatsa hasara nde wantru wao. Kayampatsa hasara tsi nde Dahalani directeur général wa i EPAM, wala kayampatsa hasara tsi nde chef comptable alio Ndzuwani, unu Kassim Mohamed Al Arifu, kayampatsa hasara tsi nde Abu Gegeni ikao waka harumwa réunion na Ahmed Abdillahi, wantru ikao ndo wafanya réunion, ilera waishiwo waona ozihawa na zitrongo zidjiro baharini wadjeledza. Zini tsi haki, zini dhuluma, nani, iyo kaitsotsongesa Mkomori wangina djama. Nandre nanunue bateau ndjo na investisse Komori, ahiwona makafa madziro mauri ye pvapvo. Za udziro zangina zadjiri, zanyesa uhuka umwanadamu kasipvolwa nafasi, kasi estimewa ya maesha, nde i bateau ya Somia Fara. Pvwa commandant wa bateau ikao avulishia harumwa zi échange ze VHF zifanyisheo baina ya zi radio ye capitainerie na i bateau yo. Lera i bateau yo yambilwa omba ilazimu mlawe na wao waka harumwa position ikao nusu ya litenga lao lika mwendze, ntsonlindra, mana j'ai dépêché des gens, waendre wandra wafanye mafoto o pori lera naendrisa ukia zintrongo, ile mshuhudie, msona zi ntrini zo, ntsozipublier harumwa page yangu, ntsopublier harumwa page yangu karibu tsu ule ya mafoto yayo. Vous allez voir un peu. Msona imi. Vavo, ntsojo swamihi be mkini zi image na lijo lendre. Ntsojo manyisani zo vavo, muone mbana i alihifadhwi, ili ya lazimu ihafadhwi wandru, ndi ya protéger wa vanu vangina, vana bateau ya shidjeni, iliyo vavo ndi bavu iliyo mbana, isida imba itsojua ilawe, ivolwa nafasi ilawe, ilawe dzaye au large idji débrouiller. Ile ibuwe ike ya sécurisation, zi bateau pia zabaki port ya Mtsamdu, zendre zangiye hule, zihafadhwihe. Be wanu wadjambia mane, wana patro, na pazi la hupara, harumwa e bateau ndzidjeni ile iliyo vale, kawasi ive nafasi ya lawa, ili wa protéger zi bateau za investissement za Wakomoro wangina waliyo. Mana les armateurs comoriens ont toujours été sacrifiés par zi régime yini na zangina zavira kawaparo wahafadhwi. Leo kafati lo de la djiri. I bateau ya Somifar makati u commandant arongoa amba tsitso shindra. Musinitowe o mwayaji be ntsonda nangamiye. Ile rayo vufanyishiha réunion ikao Dahalani aka harumwa e réunion. Kasimu chef comptable aka harumwa e réunion. Wakati wo na Deni na Abu Gegeni aka harumwa e réunion iyo vavo. Vuka na Ahmed Abdillahi mkini wo ndo représentant, wo responsable wa i police maritime, aka harumwa e réunion iyo vavo. Watowa, wambilwa le rawo le harumwa e réunion iyo vavo. Wale wa imposer ya i bateau mba ilazimu ilawe na commandant Mbushi aliyo Moni. Wa imposer mba ilazimu ilawe yendre au large. Ule aharaya. Waendre ta waveleha commandant wa shuwani arongolwa Abdulatif aende anda warenge zi papier. Wamenacer hukamba ne watso warema mila manda, commandant arongoa amba même ila manda, je suis prêt, rilive, be karitsonda randa rarora. Musikie discussion iyo. Yendre ta ipara kati wambia mane bateau yanyu isi bate pavillon Bushi, ya shibushi lwa shidjeni, na mlawo mwendre ombelwoho. Makati ya waswili harumwa e djarada iyo vavo, commandant arongoa amba basi asitsengeleha. Ahilawa moins de 20 minutes après, awairi wale. Alors que bateau iyo wale waitowao, ils sont au courant mbe bateau, i coque yandisa upaswa be ya double coque, vandisa ungia maji, yatsojua ikavo be katsojua yarora. Awambia amba, hey, ilazimu nregeye, be ntsojua nrore vani, iyo de lera Kasimu ajibu, awambie capitaine ri, amba nahika, isondorora na irore ne bahari noho, beka isorore port vavo mwono zo zadjiri. Zo tsi hulika, zo tsi haki, be na mjuwe mbe ntsi iyo, kaitsojua vwala wa wantru wavinga mali waja waitia, na ikava insécurité mort de namna iyo, au va mavo dhwamana mort de namna iyo yendeleao. Nisilawa harumwa e dossier iyo vavo ningia harumwa dossier yangina. Tsiwono video ikao ifanyilwa na u directeur wa i, ino wala teni, Air Comores Irshadi. Harumwa hadisi ikao ika ivumbulwa harumwa ze réseaux sociaux, amba ne vwa bateau, vwa i avion yao, ifanya yakola wa Ndzuwani yendre Ngazidja, makati ya waswili harumwa zindzia zo vavo, hwendra oho, yidjipara mba kaitsojua ya waswili Ngazidja, iregea Mwali, ilo baki Mwali, ta makati ya baki Mwali, isuku za baki oho, tsidji wafanya 48 heures, au tsidji wafanya anteni, itsongesa hukamba vwa cheminewa carburant, iniro lo kérosène au jet one, irengwa, itulwa harumwa mabido, warongoa amba ri dzina larongoa vavo tsi think tank tsi mori, zi bloc ndi bovu zile zi préparé, en tout cas, c'est un récipient adapté, de yavelehwa, yalawa, warongoa amba yendre ha bateau, de yendre ha ivingo shindrini, yendre pashidzwa kwasa kwasa, de yashilia, yaendra Mwali. Ntsani mdjibu Irshadi harumwa intervention ikao dako ifanya. Harumwa intervention ya Irshadi, vwa point zikao za muhimu za lazimu rizirongowe. Ntrongo ya handra ntsani mwambie Irshadi deni. Wasi wa Komori. Peut-être wasi tsi wavinga avion wala si tsi makomanda. Fa ima, wasi tsi mahondzo ya nyombe na wasi rihombo nyongo. Ritsojua rielewe logique ya raisonnement ya mtru ikao daifanyao. Ntrongo ya handra katsina para habari iyo, ukule mba de mro vinga oli zintrongo zanyu zendre oho. Tsi wiri u directeur général wa aviation civile ya Comores, be tsampara. Pour lui informer mba na ntrongo iyo ijo fanyishihao. Be isha sécuriser wa vandru warongoa mba vuvula wa wanadamu, wa service pia, wa idungu ta yendre shindrini. Ntrongo ntsani irongowe deni. Makati mtsorenga o mabido, quelle que soit sécurisation mwaifanya, mrongoa amba msiya vinga mwendre nayo Ndzuwani, au mwendre nayo Mwali, mwendre mwatiye avion ilio Mwali, vwa suala moja lilo muhimu, très important. Mana ntrini kavwasi dépôt Ndzuwani, nera kwambilwa amba mana kavitsoka dépôt Ndzuwani, wala kavitsoka dépôt Mwali, c'est une question de sécurisation. Kazabulwa leo, risi autorisé warambila amba vwa sécurisation, ike raison itsojua ipashiye kwasa kwasa, ivingwa, bien sécurisé, ishiye, yendre Mwali, yendre yatsomolwa ho, et cetera. On a parlé de contamination. Irshad Asale dzamba contamination, vwa zilio mbazo, think tank tsidji za alimentaire, au et cetera. La contamination peut se faire même dans le bateau. Harumwa zi gasoil na zi essence na zitrongo zanyu zo mwavinga vudjiri ntrongo tsu uyo uyo, vone vwa idjiri makafa. Alhamdulillah Rabbil Alamin kavwa idjiri kafa. Leo kavwa idjiri kafa. Mais est-ce que zo pratique? Zo tsi pratique. Na vavo ntrongo ntsani mwambie Irshad deni. Tsimkia silaguwa, emo laguwa sirirenga mauri waswasali yamkini ritolwa uongo ritolwa mtsanga shitwani. Amba wapvendzo djuwa wawo. Asa djaledza amba wawo wapvendzo djuwa, warenge, walofanya dégagement, waende Zanzibar, be waende de Mwali mana wo de Komori. Il faut arrêter. Il faut arrêter, Rachadi, ne prenez pas les gens comme des cons. Trongo ya handra ntsani mwambieni deni. Makati, déjà, mtru hunyongo avion Komori, ilazimu uke na autonomie ya carburant, itso upermettre ufanye au moins une heure et demie ya hawani, de wendrao. Iyo de autonomie walazimu uke nayo. Mula wa Ndzuwani mwakwenda Ngazidja. Mwendra mpara amba ihawa ya Ngazidja ya difficile kamsijua mwendra, mwendra en dégagement Amweli. Mudjipara Amweli amba kamsina kiasi itso mtoshanuo, mnyongohe Mwali mwende Ngazidja. Si je crois aux informations que je dispose, harumwa z'enquête zikao de nazifanya, i autonomie mwakana yo lera mlo Mwali, mukana autonomie ya 40 minutes. C'est-à-dire yatsojua mpermettre ni mwende Ngazidja, be mwaipara ni kafala ngina amba kamtsojua mwawaswili Ngazidja, wallahi landhimu mushuka de baharini. Iyo de mana tsongesa amba kamwajua mwabuje Mwali, mwaenda Ngazidja mana mkana 40 minutes ya autonomie. Kamtsoshinda mwaifanya. Vavo lisuala lelini Rachadi rilizisao. Comment se fait-il mba usirambia mba tsoka mjua mwende Zanzibar? Wantru ikao mba ta vavo mlawa Mwali, kamusina capacité ya hulawa Mwali. Mwende Ngazidja en toute sécurité avec une capacité de dégagement. Mungia harumwa aéroport yangina kade Maore, au de Ndzuwani kavu mpara ni kafa mba msiregea Ngazidja. Mwa autonomie mwabakia ni mwende. Kamushinda mwendra, usijora hadisi ya mahadisi ya ukari, mwatsojua mwende Zanzibari, tiji mwende havi, mufanya havi, souci yanyu wantru wakao ho Mwali via l'hôtel za 29 euros, 29 000, tiji kadha combien de jours, tiji kadha. Mais ça, ça ne nous regarde pas. La seule question qui nous importe aujourd'hui, c'est la problématique de la sécurisation. Est-ce que pratiquement leo, leo yini rishemeledza amba désormais, kakula mtru alo na avion, atsojua ya hendo mzia, asitie kiasi lazimu atie, na atie hala atsoshindrao, be aiwaswili Mwali, atsojua arenge mabido, quelle que soit i sécurisation ya mabido, atie ende Mwali, au ende Ngazidja. Je le rappelle très bien. Lisuala tsi de lilo vavo. Lisuala d'abord, lisuala, urongoa amba Ali Mkubwa a posé lisuala, Shibangweni. Wami ntsanu uposé lisuala, Shibangweni comme tu le prends. Pourquoi mwanyongo wa avion, mwendra upvo hanu, wala kamsina capacité, itso mpermettre nuo, mwahilao ho mfanye i totalité ye ntrongo malazimu mwifanye? Lisuala delo, mana djeli usirambia harumwa tsonda Zanzibar, asi djeli mkamwendre, tsanyu kamushinda 40 minutes autonomie. Au djeli, mana kamwayeuha, mwapvendzo sho muyeuha Mwali. Djeli mkana sécurisation. Tu, amba mna na dégagement ya ushinda amba mwahenda Ngazidja, uka mshinda mwenda Ngazidja mtsojua mrege Ndzuwani, mwatsushinda mtante iku, mdjambe amba de toute façon nous avons une autonomie, itso permettre rilao Ndzuwani, rende Ngazidja, rilao Mwali, rende Ngazidja, kaka rashinda renda ho vuru para kafa, ritso dérouter rende harumwa pvanu pvangina. I capacité kamkanayo. Halafu usijora la guli harumwa pvendzo jua mkana capacité ya ukamba mwende Zanzibar, tiji maka, upara amba oda Ali Mkubwa dalio vavo donc, usimwambie zo utsahao, umwaledze zo uonao, urongoe zo ufikirio, au et cetera, et cetera. Kavwasi wantru walo na roho mbovu nanyu. Msiraledze amba wantru wapashia vavo ye makomanda, wao wavinga avion, wao wavinga kadha. Effectivement. Ta magari yani yafanya aux accidents pareil na za avion zile zipvuhao. Ule tsi de Kaisi na Irshad tsi ndo wazivingao. Ce sont des commandants. Na zi erreurs, na zi risques zirengwao, zorengwa na wantru ilio mana, ils sont habilités à prendre. Afanye ntrongo zilo mana, wakubaliwa na service mba watsojua wazifanye. Be warenge risque, wafanya ntrongo zilo mana, tsi namna za kulazimu zifanyishihe. Djeli ikamba zo pratique, zilo mba zo pratique za lazimu. Basi dans ce cas-là, kavwatsu kata problème. Kila mtru atsorenga tu mabido ahentsi Ndzuwani ho, ahentsi na Mwali, ahentsi na pvanu, pvahiri para kafa pvanu, ritiye, ribudze, au et cetera, et cetera. Na ritafadhwali, thumma ritafadhwali. Rielewe mbana, na ika pvudjiri ntrongo, mrenge zi responsabilités zanyu. Mnyelewe mba zo tsi pratique za kulazimu zidjiri. Iyo tsi ntrongo ya kulazimu ike me imdjiri yeni. Ivo mdjipara mba, aha, ari siku yengine tsodjiri ya wengina. Ilazimu wenyewe i ma responsable ya sécurisation za aéroport za Komori. Waelewe mba kaza lazimu zidjiri ya mtru wangina. Mana, mtru ahe moye uha, usirenga vol wenda Ndzuwani, au wenda uhavi, usirenga 200 litres, wendre, unana 200 litres ya retour, ukena 200 litres ya dégagement. I ntrongo itso huparo vavo, kauna 600, 600 ou 650, ntrongo itso huparo vavo, utsojua uleo dégagement Mwali, au ulao Maore, au wende pvanu pvangina. Mais tu as cette capacité-là. Be isija kamba, risifanya halini, katoro rongo mba, iyo iri para doasi meso itso para wangina. Itsojua para wangina, au isi para wangina. Be na mjue mba ze responsabilités zanyu, c'est d'abord de sécuriser wanadamu walio harumwa iyo vavo. La décision d'être ya rengwa mba mshuka Mwali. Tant mieux. Iyo nde décision ndjema. Mana mshuku Mwali. Be ivo mwana mwadjipara Mwali, mwadjipara mba kamsina capacité ya hunyongoha mlao Mwali. Mwende pvanu pvangina. Figurez-vous, djeli mudjipara mba ilikafale i mpepvo zo zireme de Komori yo ndzima. Et que possibilité yanyu hulawa mwende, ilazimu mlao de mwendze. C'est-à-dire mkite de zone ya Shikomori. Be kamtsojua mwa atterrisse ni Mwali, ni Ngazidja, ni Anjouan. Ni Maore, mwatsofanya ntrini? Nene kamsina capacité tsiyo, itso shindo yimpermettre nta mwaswili Zanzibar, et cetera. Et puis, pvwana suala langina, pvao nsizi ya pvao mana tsitsa na kamule ya harumwa invani. Pvwa suala langina lilo mbana la muhimu. Il semblerait, selon une information crédible naipara, amba wanyu kamwashinda mwashuka Ngazidja, be AB Aviation ishuku Ngazidja. Juste 30 minutes après vous, washindi washuku Ngazidja. C'est quoi le problème? Comment se fait-il mba wanyu kamwashinda mwashuka, mudjipara obligé mba lazimu mwende en dégagement à Mwali, mais AB Aviation yalawa Ndzuwani, ishuku Moroni, 30 minutes après vous? Est-ce qu'il y a pas un déficient, comment, kapvwasi déficience, ou un déficient ya problème technique, notamment par exemple radar météo, ou et cetera, et cetera, qui vous a pas permis mwafanye namna mwalazimu mfanye, ou et cetera, de mwadjidégager pvanu pvangina. Wallahi l'adhwim, djeli ka harumwa ntsi ya kweli, yako lazimu pvufanyilwa inspection harumwa ya avion yanyu. Déjà, pvufanyilwa inspection harumwa, qu'est-ce qui, ntrini de yanyesao, yafanya ta yadja yatsongesa ukamba ilazimu mwahidégager mwende Mwali. Kamsina capacité sécurisée itso mpermettre mlawe Mwali, mwende Ngazidja avec une partie d'autonomie, itso mpermettre mwende en dégagement pvanu pvangina. Lo suala lo muhimu. La pvili, comment se fait-il amba pvwa avion yangina yadja yashuka après ya wanyu, 30 minutes après ya wanyu, wantru wao washindi washuku Ngazidja? Quelle est la raison? Est-ce que pvwa élément technique zikao wao wasizi disposer au wanazo harumwa za avion zao amba wanyu kamwakanayo? Au pvu mpara défaillance ye élément yo, de yatsongesa amba kamwatsudjo mwirumia? Tout ça, zo zako lazimu leo rivolwa document au pvufanyilwa compte rendu technique ya wantru wadjidzo amba qu'est-ce qui s'est passé? Be ra Komori. Tout se fait, kila mndru asifanye yatsahao. Wontsi ipvo, ayi, maskini, inna lillahi wa inna, na rawa udzi habari narisome Yasini, au narifanye kadha, ou et cetera, et cetera. Que chacun prenne ses responsabilités, harumwa zitrongo zini pvanu. Donc, wasi mapiloti, de wasi wajinga, on est en capacité ya huyelewa trongo, au ridjipoze masuala yaliyo, amba wawerisha do kuvinga avion, netsa wende pvao usidjaledza, waswasali ya wantru wangina walio sur les réseaux, wa commenter o. Wao tsi ma commandant wa avion, ou de wao hali kusi commandant wa avion, mais on est en droit de se poser des questions légitimes. Les mêmes questions, toi, tu peux te les poser, pvwa idjiri problème ya gari, au pvwa idjiri problème ya bateau, au pvwa idjiri trongo ya kadha, au kadha. Trongo yangina, ipvo mwavinga isi ntanki yanyu yo, yendro Mwali. Pour la question de la sécurisation, comment se fait-il, mamsila wa haya tashindri, ne port ya Moroni ya vavo, pourquoi vous n'avez pas pris un bateau au port de Moroni pour l'amener, mana, il y a des, pvwa situation za avion zadjiri déjà, zaparo adjiri bateau, vavo wavingi shombo, shendra Mwali, au shendra kadha, pourquoi vous n'avez pas pris un bateau? Carrément. Be, msera mwa iva idja harumwa, sisi, à ma connaissance, shindrini kavulawa bateau ya, bateau ndribwavu, zo kwasa-kwasa zilawa woho. Pourquoi le mettre dans un kwasa-kwasa? Avec des moteurs, na ntrongo kadha, ta wanyu mlo vavo ya futshwa vunda vudjiri mwa pépin wa incendie, au vudjiri mwa ntrongo kadha, katu vunda vudjiri fana udhu billahi min sharri dhalika, vulo djiri bwa woho na kadha na kadha. Mwezi Mngu amshidzani, amhafadhwi na mtso, mhafadhwi na siku zangina kamwe ngwa ventsi. Musirenge risque mort de alo. D'abord pour vos vies et pour la vie des autres. Itsu kama tsudjo mzie Moroni, mrenge kwasa, mrenge bateau, mwadjiri bateau, mwitia, sécurisé, et cetera, et cetera. À moins que msira mbe kwasa-kwasa yo sécurisé, dans ce cas-là, leo, nyangu leo, hydrocarbures, na warumie zi vedette za kwasa-kwasa, tsuke urongo mba yi, na mdjuwe mba yi essence yo ya mwe carburant ya mwe sha Komori, yo pashiya bateau. Tafadhwali be bateau zo zivinga wantru zisha Komori, zo tsi de miunganya ya tunirilo na evani. C'est des bateaux spécialisés, tafadhwali. Musirenge moro wasi mihogo mpira. C'est des bateaux spécialisés de zivinga carburant zisha Komori. Tsi kakula bateau tsi de la wende vinga carburant. Usidjise kwasa-kwasa na ntrongo kadha, et cetera. Il faut accepter à un moment donné de prendre vos responsabilités. Muyelewe mba mcommettre erreur. Mfanya ntrongo kakulazimu yafanyishiha, au vudjiri ntrongo. Be msidje makama, lazimu mdjo murve na leçon. Tarielewe mba vale, non, non, mkana raison, au mkana raison ya rendani. Risilawa harumwa i domaine iyo vavo. Watukufu kwezi, nisidja ya harumwa information ikao de lo muhimu, yalekeana na Ahmed Ali Amir. Harumwa intervention ya Ahmed Ali Amir ikao, aifanya harumwa dialogue, aifanya harumwa i La Gazette, pvwa masuala mayili de yanintéressé o. Suala la handa de problème ya zi conteneurs zini kasija Komori, problème ya agence ini, compagnie ini ya zia, et cetera, et cetera. C'est regrettable, zitrongo zini, yani mavo dhwamana de yadjiriwo pia vani. Il y a eu des problèmes, apparemment, acharnement judiciaire, ça suit encore le dossier. Et je laisse le soin aux techniciens, notamment, ça peut être Daoud Khalifa, au ma commerçant wangina, des gens qui sont à même de comprendre masuala yayo, wadjibu, au wamdjibuni, inamna ikao de mrongo wao, au directeur Mshangama, na wangina, na wangina. Fa imma ntrongo moja de ntsaho nirongowe. Iyo tsi question technique, ntrongo ntsaho nirongowe, be iyo question ya bon sens. Karitsodjuwa Komori, racommettre faute na bavure na accumulation za erreur na mauvu dhwamana. Ta zi conséquences zahidja rarongoa mana président a réuni ses commissions pour aller voir mantrini. Na mtafadhwali, pvanu mana pvulo ministère. Zi ministère na zi idara zangina na zi directions zi travaillent harumwa zi service maritime na zi collaboration avec les compagnies, et cetera, et cetera. Pvanu nous sommes un État. Wasi ntsi. Na ntsi ina ministère, ina ministère ina mission, ina na département, ina na ma agent, ina na ma spécialiste, ina na madhwamana. Wantru wao ndo walazimu watwalie nyangu siku zi problèmes zandrisao na zi difficultés zilio, zi discuter avec des ministères, avec, be tsi ukari, vavo président réunit ses commissions, ajo mrenga Abdou na Bakari na Humadi, wajo, mjo mtwalie quoi. Faut arrêter les bêtises. Mwahe moja pvanu mdjo wala guliya wantru mrongo, na mrongo ntrongo zilo na mana. Be mdja mwarivingiya mafelekewa na mahadisi, kila pvo idjiri erreur ya problème za ntrongo za kwamba ntsi isi nyamisa ngamani, confiance itrawa, wantru wasendzao, ma commerçants leo wasudjo wakuleha, pvo zika zi compagnies zika mbili, ntraru, nne, ntsanu, au zika mbili, ntraru za koja, leo indri bovu kaisija, risidjo zi difficultés zizo zao, i solution mdjo ramba ma, vavo, président iri commission pour ratwaliye, ridjo ruone, au et cetera. Et au final, tu nous as dit quoi ? Au final, on est d'abord, ça serait très bien, wasu réfléchisse. Harumwa idée ya ukana compagnie maritime régionale qui vous a dit mba zintsi zanya ozilo mabavu no wana besoin na ukamba daula zao zikena compagnie. Mais les compagnies, nous sommes dans un État, l'État il est là, les compagnies ce sont des sociétés privées qui travaillent, qui font des affaires avec les autres, et cetera. Il y a 22 jours que ta compagnie mkomori. Un Comorien peut aller acheter des bateaux, et cetera, afanye les activités zo. Neka kamsi répondre harumwa zitrongo zahe, il peut se dire, mais écoutez, si mes affaires marchent entre Madagascar et Seychelles, Seychelles et La Réunion, La Réunion et Zanzibar, il s'en fout royalement na ukamba mpaka aki Komori. Be vavo nyu suala lanyu lazima mdje mwanunue bateau, ari mtsona mwanunue bateau, mdje mdjo mrenge sport, harumwa sport régional. Écoutez, na ika mna ntrongo mtsaho mwifanye na mnunue mabidio essence mvahe zinyumba za éducation nationale ne lycée ya Moroni, mutriye, mwende mwaundre likole ya Mromaji, mwende mwangalie lipare la pvahanu kadha, mfanye zo nde zi revenir i responsabilité ya daula. Musilinde mba mfanye zi erreur zanyu na maufitsi yanyu na maujaramu yafanyao. Tazehe monga miya katoke ari mtsa mndru mwarenge pesa. Na ika zini ndzia za undra mndru mwarenge pesa za widzi. Zivolwa mwidzi urde unafana na Junaidi, andra nunue motera za ntrambo, pvanu pvanu la bateau za ola, kato paro wantru warenge elfu vulo vavo warumie na jau. Yallah, na mwendelee pvo ko wodo widzi zo ndzia mlio nazo zifanyishiyao. Mais si c'est du sérieux, arrêtez les bêtises. Wakati osurongoa ari mana kara lazima raka ma prisonniers na compagnie étrangère, au et cetera. Mais nous, wasi ma Comoriens, on est prisonniers de tout, de la totalité. Mais on fait quoi dans ce pays ? Ntrini nde rifanya, on va voter carte jaune raka mani risi dépendre na mwendze. Wakati mwe mola gwadelo andzo na rongoa ari ulimi kauna mbwa. Mwe mola gwanyu la gwa zanyu tu, mahadisi yanyu la yini mtratso lala harumwa ulimi wanyu. Tellement ya mazuri swafi mwe mola gwa. Et puis comme vous avez en face des journalistes walio bana, comment, wamdéifieni, wamrendeni mba wanyu, ujumwanyu, vous êtes les top, harumwa i domaine yao, au et cetera. Ils vous posent pas les questions za hum déstabiliser na harumwa za hadisi zini pvani. Isendelea, pavo, tsonde rafanya love, tsolawa bateau, tsofanya kadha, et cetera. Attendez, wanyu wantru lomba na 20 000 euros, wanyu invité ambassade de France, mndru mwambela mamtsamvo la test zikuto 20 000 euros. Un État. Musiriwa, vulana ministre atsena cravate. Merci, monsieur l'ambassadeur, pvo mwaripva test za 20 000 euros. Kamtafadhwali. Tazo kamshindru uzifanya kato mdjo rotole mahadisi ari, mtsende mwanunue bateau, mndru mwanunue kadha, mndru mwanunue kadha. Kazo mpesa za widzi tsa zanunulwa, na mndru mwafanye zo zikao nde mtsaho mfanye. Mrumie zo zikao nde mtsaho mfanye, mfanye zo zikao nde mtsaho mfanye, be muyelewe. Muyelewe mbana nous sommes harumwa daula. Na i daula yo, il y a des activités zifanyishihao. Il y a des activités zifanyishihao. Il y a des opérateurs économiques qui travaillent. Ces gens-là, wao wa ma prisonniers na wanyu, na zitwabia mbi, na zi mavo hazi yanyu mwafanya, au et cetera. Mwahamola gwa ntrongo za ukari, kari toujours raka ma prisonniers. Mais la première des choses qui nous rend prisonniers, c'est quoi ? C'est que nous sommes un État qui, quand il élabore son, un mot élaboré, comment on appelle ça ? I budget yahe, we comptabiliser na zi aide atsovolwa zo na wadjeni. C'est-à-dire, ta zi aide, msaanda atsovolwa yo, wenye wadjo parani makafaro kwa karsuwa pva na wende nantsi, na wende wafie oho, et cetera. Wanyu hasibu nazo, amba na atsovolwa na kadha, aide internationale, iresedo na kadha na kadha, yizo paranyiswa pia harumwa zi calcul, za zitrongo rifanya ontsi jwatru, resedo ne kadha, et cetera. Wantru mwatrendao ri mkiri za mazahali, amba ilazimu, kakula ntrongo risaidiwayo, kakula ntrongo rifanyilwayo, kakula ntrongo rifanyilwayo, bo jambo anu wasalia. Amba ruono, on a déjà vu, moi, j'ai déjà vu des toilettes de l'université. Université ya UT, zifanyilwa ra ambassade de France dar saidiazo, ziremwa na panneau, iyo ambassade de France. Aménagement ya cuisine na i toilette za i nkoki, zifanyilwa encore Caritas dar fanyiliazo. Vavo fusila na procureur général Dani Zubere, Madame Sitou, délégué général, harumwa zi, dini, droit de, droit des injustices, mana nsona tahaya urongoa droit de l'homme, nazo, nazo, et cetera. Donc, naritafadhwali. Naritafadhwali mielewe, amba kamtsodjuwa mwa accumuler zi bêtises zanyu. Mwahibia wa walio mbado watsaha wafanye hazi ha mihungura na kadha, na kadha, na kadha, na kadha, mwa accumuler zi bêtises. Et à la fin, mwadja mwarongoa trini, mwadja mwarongoa ma finalement, pvale lazimu commission, président, au et cetera, et cetera. Donc, iyo nde kuna kutano hambi harumwa domaine yo vavo, Ahmed Ali Amir. Ya pvili, nambie wawo ikao, nde walio mba wasifikiri toujours mba Ahmed Ali Amir ana conviction. Moi, je le dis clairement. C'est un homme qui avait, il avait des convictions à l'époque. Aujourd'hui, il n'en a pas. Ahmed Ali Amir, kasina conviction leo enini mrongo vani. Wantru ikao mba musestime mba Ahmed Ali Amir ana conviction leo, ça veut dire que prononcer cette phrase est aussi bête et ridicule que dire à une personne qui était croyant, amba atrendre athée, mrongo mba, ah, ule wamini Mungu. Na mtafadhwali, nde Ahmed Ali Amir akana conviction pvozi. Il a troqué ses convictions pour ses vils intérêts, angia harumwa régime ya Azali, il fait exactement ce que ce régime a besoin, c'est-à-dire essayer de polisser l'image du régime pour le faire présenter harumwa ulimengu mba ini régime ndjema, alors que le travail qu'il fait, c'est l'équivalent de celui qui passe la serpillière après qu'un serial killer est passé pour tuer des gens, aose damu ile ilio vale, anyese mba finalement damu ile ilio vale, ile ntrongo yangina, ile tsi damu, ile ka ketchup de la kalati ha vale, au ile ka tamate boîte be mtsuzu ko mtishe fulani, au et cetera. C'est le rôle d'Ahmed Ali Amir, aifanyao harumwa yezi yini alio na ivani. Pvozi makatako dja vavo, il nous a dit quoi ? J'y vais, mais je prendrai mes responsabilités, suku ntso iwona omba na kaisendreleya. Waswasala rikari mwambia mane, tu n'as pas été capable. Tu n'as pas été capable de maintenir Rafsandjani un mardi, une chronique ya mardi moja, harumwa Al Watani chaque semaine, uvirewa pour ça. Halafu, tu nous racontes hadisi ya ukari, utsoshinda undro buzudze dictature ilio mbe mashini, lazimu yendre mono, yendre modèle yo. Waswasala rikari shemeledza rizo rongo mba hala hala, kutso buzudza, wao ndo tso buzudza, wandzo rongo wari, mwana mwe wakale wana muyi, be ala bwe dungu, renga de stobia za uwayi, là, tu as adopté les méthodes za mavoyous yalio upvandre woho, c'est regrettable pour nous autres. Rako estime pvao mwananya ilio mba na una conviction au ukana conviction pvozi, rako djambia mba ne, kwako lazimu wendre upvandre ule ule, be wendre, tu es devenu l'exact, utrendre de ujumo wa Belu, utrendre de ujumo wa makrimineli yangina walio oho, ilio mba bapa la tsojua ulawa, au adzihwa, na zinguo, warambe mba ula fuha, arrêt cardiaque, au ula ka hypertendu, au ula ka kadha. Et d'ailleurs, je le rappelle à Ahmed Ali Amir, amba wawe, de wangihe communiqué, yakosomwa ni Msaidie Mtsamdu. Yakorongoa siku iyo, amba ne, amba ye affaire ya Bapaleni, pvutsorengwa sanction, pvutso jugé wa wantru, et cetera. Ba dames au mois de mars. Ça fera un an. Djeli siku ilo wakorambia amba utso tirer zi conclusions zaho, tsoka wendzaho. Mais parce que on a compris, waswasali ya rielewa. Na ikawo walo mabavuni haho kasuambia, waswasali ya rielewa. Amba la seule chose qui te fera partir d'Azali, chez Azali, ça serait une accumulation za arriérés za salaire lazimu ulipvwazo. Mais tu as fait ton choix. Maintenant, les convictions, tu n'en as pas, tu les avais. Comme wasalia, wakwamini Mungu, washanji, kasamini Mungu, watrende ma athée, wasalia waka maislamu, watrende makatoliki, wasalia ka makatoliki, watrende maislamu, wasalia wakalola mdrumshe, wamfungua, wasalia waparoka ma hétérosexuels, watrende ma homosexuels. C'est comme ça, c'est exactement ça, yo de profil ulio nayo leo, tu as changé, tu as troqué tes convictions avec tes intérêts vils et personnels et bassement personnels, au regret ya waswasali ya rako estime pvozi, mais qui ne continue pas aujourd'hui à croire, comme certains d'autres morts, ma journalistes wa wale vavo, wafikiri mba una conviction. Tu n'en as pas aujourd'hui. Tu n'en as pas. Et en plus, utrende mba usilagu wa mori de wao wale walio vale, rako wami na wawe na wangina raka mwendze undrako rongoa mba zitwabia zile zile tsi ndjema. Ça me fait mal de savoir mba na leo, wami na wawe, Ahmed Ali Amir rika mwendze, rako angalie régime ya Azali, siku ya Faisal na wale waulawa. Ukule raona mafoto na zitrongo zile ridjamba mba inna lillahi, vraiment vande vandra waswili. E leo, ndjo nipare mba wawe, wa harumwa wantru wa lazimu waledze mba bapa le vale, ili yafanyisha pvutsofanyilwa procès, pvutsofanyisha kadha, pvutsofanyisha kadha, pvutsofanyisha kadha, pvutsofanyisha kadha, au et cetera, et cetera. Au final, rien n'a été fait. Pvurendwa makafa madziro ivo wangia harumwa yezi ya Azali rahana makafa yakorendwa kati yezi ya Azali kaka. Kati kwaka. Et pourtant, kwa rongoa mba usilawa. Au final, ça veut dire quoi ? Ça veut dire que tu as fait ton choix. Tu te dis, de toute façon, nisishuka hule, ningie, nifanye de ile ondro rongoa mana nsingia, tsisikia, andunga wangu, kandunga tsi wangu, ungia harumwa ingizi, ingizi iliyo mbale, o ina ngizi. Nde meso itrende ntrundra sidiri yangamidza kasikia ngizi. Parce qu'on t'estimait dans ce pays. On t'estimait dans ce pays. Rika wengi rakoona en toi un homme de conviction et de valeur, et cetera, et cetera. Malheureusement, tu fais partie des personnes qu'on a sorties de notre panthéon. Ya wanadamu rako wastehi harumwa conviction Comores. L'humanité reste là. Udjamaa na uvamoja, bon, ça reste de toute façon. On est tous des Comoriens, wasi ma Comoriens, wasi wa djamaa, wasi wa dua, et cetera. Même dans l'autre camp, nous avons des frères, des sœurs, des amis, et cetera, et cetera, qui sont de l'autre côté. Mais en revanche, l'estime qu'on avait de toi, harumwa zi conviction, c'est fini. Mort et enterré, ritsomo na madji udjuma likaburi le, la zi conviction, ya madji yale mndru atsomo pvala mwambia umufu pvala la pvala pvana, منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. هذا منزل الآخر وآخر المنزل الدنيا, tsi ntsi zi dua zile zirongolwa pvale. Ritsomo wazo rimaliza harumwa likaburi la zi conviction za Ahmed Ali Amiri rizidzihi, ritsomo na litrove na madji. Rien. Kapvatsi mndru lazima adje ambe mana, leo il fait exactement ce que les politiciens professionnels wafanya harumwa zintrambo. Et là, je reviens sur le dialogue. Wanyesa harumwa i intervention yaho pvale, udziswa suala le dialogue, urongoa amba, urongoa, pvalo urongoa matini. Harumwa i dialogue, wanyesa amba ne, le président Azali invite la classe politique dans un but précis, celui de parachever la mise en place des institutions, et cetera, et cetera, et cetera. Wakati wo wanyesa amba ne, harumwa ulimengu, kapvwasi pvahanu wantru wabimbidza u dialogue. Au wafanya ukadha yako Comores de velo wantru wao, ça veut dire quoi ? Ça veut dire que ces gens-là, kawasina, soit on n'a pas un bilan à défendre. Je suis étonné de savoir que tu demandes à une opposition qui demande, il dénonce, ari kawasina bilan à défendre, ou on n'a pas un projet à proposer. Ntsano hambia ndrongo mudja tia na Ahmed Ali Amiri. Et là, nisi uhambia, il est nregeze le peu, peut-être, ya u, mana, si tu as perdu les convictions, mais l'intelligence reste là. De toute façon, on peut être toujours intelligent, mais et mettre son intelligence au service de la nuisance ou de la criminalité, comme tu le fais, harumwa yezi ya Azali. Be ndrongo ntsano hambia ndrongo moja. Musirongoa amba libarua la Azali afanya, Azali, il a fait un appel au dialogue. Appel au dialogue ya Azali, il a bien précisé, comme tu l'as dit toi-même dans ton intervention. Ilazimu wantru wadjo parachever ze institutions za Azali. Wa préparer ze élections za 2024. Wafanye réforme ya i découpage électoral. Wafanye tiji na i, ino na tini, ina, na i réforme ya i CENI, et cetera, et cetera, et cetera. Donc, zintrongo zo pia katosi jora le dzamba be, kavwa bala pvahanu. Wo mndru atsodjuwa gérer ma discussion. Écoutez, mais vous prenez les gens comme des idiots ou des imbéciles ? Lazimu muyelewe ntrongo moja. Amba ne inkondro i problème rilo na i Comores. Si Azali ndo appelle à un dialogue, c'est parce qu'il y a eu une fracture. Harumwa zo zikao nde raka rakubaliana nazo, c'est que l'accord de Fomboni l'a très bien dit. I tournante yako lazimu yende Ndzuwani. Ilazimu wosombe Ahmed Ali Amiri à travers toi nambiye yo wantru wangina walio bana, wananyatru wa Shingazidja, walio mba wahimo raisonner. Surtout wanyu mlo harumwa yezi yo. Mwahimo raisonner, wanyu raisonner mauri. Ce qui concerne le dialogue, ini problème yanyu, wanyu Wangazidja, mwalazimu mdjo mwafikiana amba comment on va organiser zi vote za baada meso, ile fulani kadha, wale Mngazidja atsodjuwa ke, ina 2024, na trongo kadha rangalie CENI, ile rike sûr, martufanyisha élection, baisha ukadha kadha. Mais figurez-vous que i problème nirilo na ivani, c'est un problème qui a commencé bien avant les élections de 2019. Pourquoi ? Parce que tout simplement, pvwa Wandzuwani na Wamwali walio harumwa intsi yo walazimu wavolo ituri yao, yarengwa ni Azali Mngazidja, ayangamidza, adjambia ba arti harumwa makafa, leo kavwa opposition ya Shingazidja, ya Makomori Wangazidja, walio harumwa sincérité, na démarche ikao wasiwana na husaidia i opposition ili yo maderelo na ifasa Azali, c'est pour nous aider à avoir i droit ya hudiriger intsi iyo suku inu mengoni mwa suku, vuke Mndzuwani, kabla ya huvujoka Mwali, ivo ridjo rikentsi pvanu pvamoja rihadisi. Musifanye mauri mwa ihadisi mba pvanu pvwa voti. Pvwa voti zindze mojo fanyilwa, raipara na Ngazidja, rina rahadisi, riorganiser CENI. Attendez. Mais vous pouvez vous appeler à la Grande Comore, mwirana ho mre mwahadisi ka, Siku zini musireforme ya mashuhuli, mwe muyafanya, kapvusifanyilwa Djaliko, be pvusifanyilwa Sambetu, kapvusifanyilwa kadha, be pvusifanyilwa kadha, parce que ça serait quelque chose de grand comorien. Yo trongo ya shingazidja ho, mrongoa mamila nantsi msireforme, vous faites une réunion à la Grande Comore, ile mdjuwe mbana ukumbi, ka lazima wandru watowe mpesa nyengi, au kapva lazima mfanyilwa kadha, yo problème ya shingazidja. Vous pouvez faire ça, ça ne nous regarde pas, wasi wa Ndzuwani na wa Mwali, yo kaisi regarder. Suku itso kwamba Ndzuwani ho risireforme Barzange, au Linkandza, au Ltari, na wa Mwali wasireforme Ldiriji, na kadha na kadha, yo problème ya Mwali na problème ya Wandzuwani. Mais suku itso kwamba on parle des institutions za Komori, kamtsodjuwa mwa raisonner shingazidja. Mwakamba vavo, ilazimu fanyilwa dialogue, et que ce dialogue doit parachever les institutions, ilazimu ifanye kadha, ifanye kadha, yo précis, irongolwa, risendra fanye trongo kadha, kadha, kadha. Mais c'est ouvert, mndru atsodjuwa adjena fikira. Adjena fikira sur quoi ? À partir du moment où mupose postulat ya hukamba ne le processus doit aboutir à l'organisation des élections à la Grande Comore. Ça veut dire déjà que mubaya ishikandre sha négociation sur le vrai fondement et problème rilo nayo. Parce que fondement et problème rilo nayo, c'est des élections zitso permettre mwana Mndzuwani. Atsodjuwa rongola Mustadrani, Dhulkamali, on s'en fiche royalement. Au Nourdine Bourhani, au Sambi, Bakari, Humadi, Fatima, Rohamatu, lisuala de vavo. Nake Mndzuwani, mana isuku ini, ilazimu ituru ini, iendelee de hawa wa Ndzuwani. Ile hemo djo nda ituru ya Mwali, iendelee na wana wa Mwali. C'est ça l'équilibre ya masiwa ya tuyanela ya fanyishe vani. Be mwa poser débat, ruwa iri wadja harumwa dialogue, ne dialogue yo ridjo discuter institution, ridiscuter, ridjo rangalie, riorganiser élections za Ngazidja. Mais attendez, na muyelewe mba ntsi yo kamniya mba mtsaha mwitiye maondoni. Mutso itiya maondoni avec cet esprit. Ili fikira la hukamba musielewa wanyu. Amba kavwasi wantru, watsodjuwa mwahemo raisonner shisiasa. Musiraisonner mauri, musilaguwa hale, mwa malagoni hanyu, musanyise shahula shanyu sha dagoni hanyu, musitile omwana hanyu, be mdala amba pvwa wanangi na aluyo mba ilazimu mwave, shahula shile, mana shile shahula sha mudji, de mfanyo be mwentsi dagoni hanyu, msanyisa mumtila, wanyawe Rohamatu tsengelea unu, he, fulani kadha, be udala amba pvwa jirani pvale, pvwana kadha na zile mpesa za mudji, de zifanyilwa pvala, et cetera. C'est exactement le même état d'esprit. Pvao de mana ntsaha nambiye, nimwambiye Ahmed Ali Amir. Amba homo rongoa ri, suwa wantru kana bilan, mais l'opposition n'a pas un bilan. On n'est pas en période électorale. Pvwahidja élection suku, Komori, suku pvulo élection. Je parle d'une élection za wa Komori zikao zisuruhusu Mndzuwani, ake candidat ou Mngazidja, ake candidat Mwali, ake candidat Mwali woho, et cetera. Mais dans le respect du cycle de la tournante. Yo de suku Mndzuwani watsoendrawo, au Mwali watsoendrawo, atsodjuwa rongoa be programme ya handre défendre udeni. Ta Mustadrani atsodjuwa nde candidat Ndzuwani harongoa ba sondo défendre de programme ya Azali inu ifanyo pvani, wasosale ri contre o. Wena Dhulkamal au, et cetera. Na Mwali oho Bianrifi atsodjuwa ende harumwa ntrongo yo pvapvo. Le problème ne se pose pas. La question, c'est qu'il y a des îles et que risinyi mkataba ikao usuruhusu ka kula shisiwa shistehiwa, shivolwa ze haki zayo. À partir du moment où on pose le débat, pvapvo isilazimu itsongese isuku yo, ka kula shisiwa shivolwa ze haki zayo, na owana wa zisiwa zo wavolwa ze haki zawo. Le Grand Comorien peut choisir n'importe quel Anjouanais qu'il veut en Anjouan. Atsokao à même wa ushinda abadili ya maesha na maendeleo ya Komori amsoutenir. Au Mndzuwani asoutenir suku Mwali na Mngazidja asoutenir Mwali suku ituru ya Mwali itsodjao. Be nisimwambiyani. Na hika mwahimo kentsi mba msiraisonner. Zi calcul za siasa za Azali zile musifanyao. Mana Azali il fait quoi ? Il se dit, ah, lazimu nimnome ule ula deni bandari tsi shideni, ule washi, uno wa vi, Mkazi. À partir du moment où untso mnome wo Mkazi, pvapvo isuku yo, pvapvo tsi diviser opinion ya Mkazi. Na isuku ntso mnome wo deni, Mze Abudu tsi shideni, wa Mbeni, pvapvo na Mbeni, comme c'était un pôle de contestation, pvapvo c'est bon, pvapvo tsifanya na calcul, pvapvo c'est bon na Mbeni, ntso shinda ni contrôler parce que Mze Abudu weste hiwo re Mamadou na djau. Na himnome Ahmed Bazi, a Ikoni, a Hunde avi, a Ntsudjini, ça permettra à certains membres de sa famille, wadjuwe wa déséquilibrer mpvavi, ikote ya ukamba Mwinyi Baraka, au deni, Abdallah Agwa, au et cetera, et cetera. Donc vous êtes en train de faire des calculs za shingazidja. Zaho tu mlo nazo, mwahimo raisonner, mwa raisonner zanyu, mba mtsaha mfanye ndrongo zanyu, mwahimo fanya lini, pvao ritsondra organiser élection, et cetera. Ala hala thumma ala hala. Et c'est là je le dis. Et là j'appelle wa Mkaisi. Je reviendrai particulièrement dans les semaines, suku zini zidjao pvanu. Je reviendrai pour parler politique et m'adresser à la fois à la jeunesse comorienne et particulièrement aussi interpeller ushababi wa shindzuwani. Wandzuwani, tsikatsi nisiprofite pvanu nimwambiyeni. Tsikatsi renga ahadi usoni mwanyu, wa Mkaisi. Amba nakwenda nakusamanyise wandzuwani wontsi piya. Niwambiye zo nifikiriwo, rirongowe zo ruonao, rizunguwe pengele la hutsaha wandzuwani rike pvahanu pvamoja, ridjuwe namna ritso défendre wo zi intérêts zatru za shindzuwani au sein ya upvwamoja wa shikomori na mkantsi wa shikomori. Je reviendrai vous livrer le bilan de cette démarche. Ile mdjuwe ma ntrini nde yafanyishiha, ntrini nde kafanyishiha, pourquoi kafanyishiha, au et cetera, et cetera. Kapvwasi biashara ntrandrani pvanu rakabili pvanu. Isilazimu ike clair et net harumwa shitswa sha kakula mkomori. Ayelewe mba pvanu rakabili, pvwa ntrongo ziliyo, ma ntrini nde yadjiri, ntrini nde ifanyishiha, ntrini nde ketsofanyishiha. Nirudi nirongowe mba na inamna ihawa ya siasa indrao. Na kokana ishemeledza nyangu mwandroni hule. Depuis le début nakorongoa mba suku itsoka usuku mengoni mwa suku. Pvwa wanadamu kino djamba mba, oh, wanyu msorongoa umsitini, et cetera. Les mêmes personnes, d'ailleurs, je prends cette occasion pour dire à des gens. Pvwa wantru waliyo pvanu mba na, oh, msorongoa usuku kadha. Be, pvwa wantru walo na réflexe pavlovien za ukamba pvale walo wa djema zao. Ruono suku wa zala tro libole la mkazi, pvwa wantru wahima mba, oh, ule mwana wao, wa ule, et cetera. Pvwa wasimdaidia. Nde mana ndrongo mba pvwa wanadamu waliyo mba na rasaka wahiva maturité politique harumwa zimbwana zinu rilo nazo pvanu. Et ces gens-là, ils sont pas seulement du camp ya makungufi, wao ta harumwa zi camp zatru hunu wa pvapvo. C'est-à-dire, on peut voir des gens, rilio harumwa ikomba inu pvani, dès lors qu'il y a une personne ou une famille ya a voté, wa a nommé, wa désigné, wa pvahanu ho, tout de suite après, lazimu warenge défense ya mtru ule, mana ule mdjema zao, mana ule mwananya mao, mana ule mwananya bao, mana ule mandji numkritike ule, mana ule wa shimdjini hatru, mana ule kadha, ule kadha. Wantru wao, moi je prends ça comme des gens qui manquent de maturité politique. Ou qui manquent de maturité ya conviction. Leo ini nilio pvani mangori kula Fatima Mdala Swalihi, à Poitiers. Djela ko hima leo afanya video arongoa ma nsimsoutenir Azali. Na nyangu leo rakofarikishiana, harumwa zimbwana zinu pvani, akojoka harumwa ika ya maadui, nami nike harumwa ika ya wao watsahao idaula ya haki, au watsahao intérêt général Comores. Arrêtez et cessez vos bêtises. Na mdjeledze mafitsi ya ukamba mtru asimdaidia ule mana ule mwananya mangu, mana ule mwananya bangu, mana ule akadha, mana ule mdjema zangu wa shimdjini hatru, mana ule mwandrola ministre wa shimdjini hatru, au mana ule mwandrola directeur wa shimdjini hatru, au, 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 on s'en fiche. Leo harumwa ikomba ini rilio na ipvani. Komba ini rilio na ipvani, mwananyangu nilo na upvani wo nde uwo alio harumwa ligne de démarcation ikote ini nilio hunu. Na hika waye, alawa tsi shile nyuma milima Mbadjini, au alawa nde hanya mwada Mwali, au alawa nde ntsini mwa Shongo, au alawa nde Sima, au alawa nde Vuwani, au alawa nde Harembo, au alawa nde Havi, je m'en fous. Pvutsodjuwa pvuke na wantru wangina walio, wala wawani pvwamoja na wami, ne walio harumwa yezi ya makungufi, wao wa harumwa maadui ya ikomba ini par rapport na wami. Pvanu on peut avoir le même sang. Pvutsodjuwa rike ta na wadzadze watru ndo wao, ma cousins, ma cousines, et cetera, et cetera. Mais harumwa ikomba ini pvani, ikomba ini rilio nayo pvani, ini komba ya mbwana na conviction. Ini tsi komba ya damu na udjemaza, wami ntsina mdjemaza harumwa ikomba ya Azali. Kakuna mdjemaza ngu atsahuwa mba harumwa ikote ya Azali wo mdjemaza na Ambari, na Azali, na Belu, na kadha wo tsi mdjemaza ngu. Ritsoparana harumwa ntrongo za shidagoni, karisilodza ritsoparana, ma risilodza mwana. Karifili wa fana udhu bila mishari dhali karitsoparana. Kapvwa ntrongo ya msanda, ntrongo ngina ulasi, kodza ulasi, yo problème personnel. Mais par contre, sur le combat politique, à aucun moment, à aucun moment je ne concéderai la moindre complaisance na mdjemaza ngu achoisisse mba asoutenir yezi ya likungufi la Azali, ile wadhulumu upvwamoja wa Wakomori, wadhulumu zihaki za Wakomori, ipvo ijo ketse na mdjemaza ngu wo Mndzuwani. Pvapvo nde pvanu likafa lidjo tsina utsena dziro. Mana non seulement rifarikishiana harumwa ikomba ukamba asoutenir dictateur, be arudi asisoutenir yezi mbovu yiridhulumu wasi Wandzuwani harumwa zihaki zatru harumwa ikomori inu pvani. Yo nde mana narongoa. Amba ne ritsoja. Ritsoja ridje djo rihadisi, arudi rambiana. Clairement ridjuwe. Amba ne masiwa yani au ikomori ini, wasi nde lazimu riwundre. Wasi nde lazimu riwundre, na wao ritsokubali mba ritsaha riwundre, harumwa indzia ritsaho riwundre. Il y a un sens à cela. C'est-à-dire que leo ini, on n'est pas obligé ike ma mtru aparoka ministre, au aparoka mtru mlibwavu, au aparoka mtru kadha, nda lazimu ake harumwa mbwana itsotsongesa uribadili maendeleo yo Komori meso. Na hikaya maendeleo ya lazimu yarengwani na ushababi na wantru wangina, ya lazimu yaendelee, dans ce cas-là na yaendelee harumwa sens iyo pvapvo. Na hikaya lazimu yapare wantru waka wainshi harumwa ziyezi izo be walo na conviction zilio pvwamoja na wasi, dans ce cas-là, na riparanye pvanu pvwamoja wasi na wao. Riparanyehe. Zadunga pvapvo, zitsodjija. Tsirongoa pvanu mtsimwaledzeni yo classique, classique nako irongoa. Amba, harumwa yezi, harumwa yezi, de toute façon, comme Mandela l'a toujours dit, c'est toujours l'oppresseur qui détermine les termes de la lutte. S'il choisit la violence pour réprimer, alors celle-ci deviendra un moyen de légitime défense. Ça veut dire qu'un jour ou l'autre, wallahi l'adhim, je le dis ici et je l'assumerai, un jour ou l'autre, na ika riwaswili harumwa djaradja ikao ilazimu rifarikishiana harumwa violence pour que i Komori ibadilihe, wallahi l'adhim, iyo itsoka nde ndzia. Pourquoi je dis ça ? Ça veut dire que ce serait pas, kapvwasi mndru atsorongowa leo, amba harumwa ntsi ikao kapvu mahakama, kapvu itsoko yontsi, kapvu itsoko yontsi, kapvu itsoko yontsi, kapvu recours, kapvu itsoko yontsi, kapvu itsoko yontsi. Ilazimu wandru wakentsi, wapvangatse mihono, watriye mihono, warwezi, warongowe amba Mungu pia, Mungu pvahuwa. Suku mengoni mwa suku, on sera obligé wa Komori. De deux choses l'une. Soit on sera obligé ribese, rirongowe amba rifarikishiana, rirongowe amba finalement rilaguwa tabe ka akiri. Au pvwa suku ritso assumer, urudi namna Mandela na wangina na parti zao waza assumer. C'est-à-dire, à un moment ou un autre, quand le terrain, i terrain ya zihaki, ya i justice, na zitrini, zi obstrué ha. Alors, dans ce cas-là, itso lazimu ri wandru waende harumwa i terrain itsotsongesa zitrongo zibadilihe. Je le dis et je l'assumerai ce jour-là. Wala tsitsoka, moi je le dis clairement, je ferai pas partie des gens, mana wadzama, au warongowa, watsonda wafanye tsi shikadha. Non. Le jour où je déciderai qu'il est temps, il est temps d'assumer des actes zikao rilazimu raffronter régime yinu selon nos moyens, wallahi l'adhim, je ferai une déclaration officielle pour vous dire clairement que j'assume ma responsabilité et je m'engage na wao rendrao harumwa ndzia ritsaho rendre. Mana, i problème rilo nayo pvanu wa Komori ndeni. Kila suku wasambiana. Oh, wale wasurongowa, mtsorongowa, mtsokadha, mtsokadha. Mana zini rongozi, tous les discours za logique na raisonnement. Tout ce qu'on a fait, c'est une façon d'accumuler l'ensemble et la somme des arguments légitimes, zijustifieo zo zikao nde rako zirongowa harumwa haki na usalama, parce que la postérité, on aura ces vidéos. Ces vidéos zitsoka limenguni, zitsonohana. Be à un moment ou un autre, na ike lazimu rifarikishiana. Na ike lazimu rifarikishiana harumwa ntrongo ndziro zikao wala kawasosalia, karitsorongowa amba, waritsorongowa amba, na mwende mwafanya musifanye. Le jour où on décidera qu'on doit affronter ce régime d'Azali, on doit l'affronter selon les moyens qui sont à notre disposition pour faire valoir les droits za Wakomori, et haswatan zi droits za Wandzuwani, harumwa upvwamoja wa Komori na zihaki za Shindzuwani. Wallahi l'adhim, je n'hésiterai pas une seconde. Si il en va de ma vie, qu'il en soit ainsi, mais dans ce cas-là, je le dis clairement, moi, j'en assumerai. Parce que sur cette terre, limenguni pvanu rilo pvanu, à un moment donné, ilazimu rikubaliane amba ne, ce n'est pas, wasi raja pvanu, ilazimu ridjuwe mana, on a fait quoi dans ce monde réellement pour changer la vie des uns ou des autres. Iyo nde ntrongo rikubali, lazimu ridjuwe wasi. Qu'est-ce qu'on a fait ? Et suku iyo, je prendrai mon bâton de pèlerin, je discuterai na wao ritsokubaliana amba nde ridiscuter wo pour aller défendre nos intérêts. Karitsodjuwa rakubali. Raka nde walio amba nde riremwao zimpondra za limenguni. Raka amba nous sommes dans un pays où il y a une constitution, mais on nous sort une connerie comme quoi on n'a pas le droit de manifester. On n'a pas le droit de faire ceci parce que vraiment arrêt, vraiment tiji kadha, vraiment kadha, vraiment kadha, vraiment kadha, vraiment kadha. Non et non. Na ika rambilwa amba kapvwasi constitution Comores. Parce qu'on n'a pas, le droit constitutionnel n'existe pas. On peut pas manifester aux Comores pour dire izo zirihodzao. Karitsodjuwa ravolwa zihaki zazo rizifikiriwo. Karitsodjuwa ravolwa zo zilio amba nde zarongolwa. Même les accords. Et là, je le dis même à la communauté internationale, on le dit clairement. Je dis à l'opposition, arrêtez, arrêtez, s'il vous plaît. Arrêtez de faire, comment, de faire des conneries, harumwa zihazi zikao nde rizifanyao. Pourquoi ? Pvwahila wantru opposition wasondrona ike d'Orsay. Waende hule, wasi, nous, nous sommes, wasi, on défendra les intérêts de la France. Au, mais arrêtez ! On s'en fiche. Les intérêts de la France, c'est aux Français de les défendre. Les intérêts de la France, c'est aux Français de les défendre. Ce n'est pas aux Comoriens d'aller dire au Quai d'Orsay que rahija vavo après Azali, on vous rassure que les intérêts de la France, et cetera. On défendra les intérêts. On n'est pas des ennemis de la France, mais on est aussi, moi je suis français, mais on est aussi pour la dignité et les intérêts des Comores. Si les intérêts des Comores et les intérêts de la France vont ensemble, kila mtru apare sho atsahao, alors dans ce cas-là, oui. Mais si les intérêts de la France doivent piétiner la dignité du peuple des Comores, alors non. Iyo lazimu rike clair, ridjuwe, mais c'est pas comme ça. Kamtsoki ya mzungu pvanu hadja rongowa, lorsque général de Gaulle était parti en Grande-Bretagne pour aller préparer i assaut yetsodjao, il n'était pas parti là-bas pour dire à Churchill, oui, je te défends des intérêts za Mngereza, je te défends de, non. Il est parti expliquer que Je suis venu ici pour aller défendre mon pays et que c'est exactement la même, yo nde état d'esprit lazima wasi wa Komori rike nayo. Arrêtez. Arrêtez ze hadisi zanyu zo. Trongo ya pvili. Moi, je suis contre i opposition ifanya umizi devant la communauté internationale. C'est-à-dire quoi ? Suku ta communauté internationale yefanya erreur na foti, na wanyu djo ipva raison. Ah oui, pvale warongowa be, wakarongowa be kaka ngihwa, et cetera. Mais faut arrêter. À la communauté internationale, il faut un discours ferme. Il faut dire à la communauté internationale une seule et unique chose. Na yo nde ritsorongowa wasi, suku ritsokao, amba rirongowa amba ritsenga zimamlaka za hwendra engagement ya siasa ya kweli kweli, avec ushababi wangina na ngina. On dira juste une chose. La communauté internationale nous a accompagnés après la crise des Comores. En 97, les Comores ont connu une grande crise, une grave crise, qui a failli ébranler l'unité et l'existence même de l'État comorien. Nous sommes partis à Addis Abeba, à Tananarive, un peu partout, et cetera. Mais on a fini par trouver une solution. Et la solution, nous l'avons trouvée à Mwali le 17 février 2001. C'est les accords de Fomboni. Lesquels accords nous ont permis d'avoir une alternance politique pacifique pendant une quinzaine d'années. Et aujourd'hui, il y a une cabale qui est déclenchée par ce criminel d'Azali sanguinaire qui est venu déstabiliser et déconstruire tout ce dont nous avons construit depuis toutes ces années-là. En 2015, lorsqu'un Anjouanais, en l'occurrence le président Ahmed Abdallah Sambi, l'ancien président Ahmed Abdallah Sambi, avait manifesté son intention d'être candidat aux élections présidentielles de la Grande Comore, la communauté internationale a dépêché l'ancien président de la Tanzanie, monsieur Kikwete, qui était venu aux Comores pour persuader à Sambi que c'est pas dans cette voie-là. Nous autres, on n'était pas d'accord dans cette démarche-là. Et ce jour-là, le 6 décembre 2015, la communauté internationale a signé un communiqué conjoint. Et c'est ça ce qui m'agace. Parce que ce document-là, à aucun moment, l'opposition ne l'utilise réellement à bon escient. Il y a eu ce document qui a été signé par, c'est un communiqué conjoint qui a été signé par la communauté internationale. Ce document disait quoi ? Il rappelait aux Comoriens les sacrifices. Il rappelait aux Comoriens les sacrifices consentis pour arriver à la stabilisation de la situation aux Comores. Et les bienfaits des accords de Fomboni et particulièrement les dispositions pertinentes issues de la Constitution de 2001 relative à la présidence tournante qui constitue la pierre angulaire de la stabilisation de la situation aux Comores. Je n'arrive pas à comprendre comment se fait-il que des membres de l'opposition, ils peuvent y aller voir la communauté internationale sans évoquer cela. C'est là où il y a le problème. Iyo nde mana rongoao. Waswasalia, on va rentrer dans la bagarre sur le plan politique. C'est fini ces histoires de, on est en train de parler, Facebook où on discute, où on dit, et cetera, et cetera. Oui, mais désormais, la posture n'est pas une posture de quelqu'un qui conteste sur Facebook, mais c'est aussi la posture d'un jeune dynamique Mkomori, ajo appelé avec d'autres Comoriens, quel que soit, et moi je le dis clairement, je me mettrai au service de toute dynamique itsovingwao en toute sincérité pour atteindre à deux objectifs. Je le dis clairement, les deux objectifs za combat politique yangu nifanyao. La première, c'est d'abord de faire en sorte que tout ce qu'on fera, risi sauver uwamoja wa unité ya masiwa yatru ya Komori. La deuxième, c'est de wasi hutsaha rifanye namna pvoko riuwe zi injustice zikao de zi contribueo à semer le poison de la division harimwa entsi yatru ya Komori. Parce que je le dis clairement, je suis un Comorien originaire d'Anjouan et de la ville de Wani. Je me battrai toujours jusqu'à mon dernier souffle pour sauver l'unité des Comores, harimwa uwamoja, dans le respect des intérêts des uns et des autres za masiwa ya le Comores. J'espère ne pas, j'espère et je le sais, je fais tout pour ne pas tomber harimwa fikira za shiukutuzi na fikira za shikadha au kadha, parce que c'est pas mon genre. Na wao watsonikia usukuni si glisser harimwa zo ona nambe ba uvirwa. Tsi nde namna rakana. Parce que pour moi, c'est quoi ? Il faudra l'alternative ya zini zirijiriyo pvanu leo. Tsi nde ukamba pvuke ukutuzi. Il faut arrêter. Zini zirijiriyo leo pvanu, i obligation yayo, kaisangisa bavao, neka kazisikiri leo pvao finalement, zo tsikiro ndo ukutuzi. Non, c'est pas ça. Zo zitsokiriwo, c'est une autre politique ya upvwamoja itsotsongesao rigome les inégalités et les injustices za masiwa na masiwa, umwana mkomori apare ufahari wahe harimwa entsi yahe aisauve, et cetera. Ce sont les deux pieds de mon équilibre politique, de mon engagement. L'unité des Comores et aussi défendre l'intérêt za masiwa, kakula shisiwa harimwa upvwamoja wa entsi yatru. Iyo nde ntrongo ritsao pvanu. Et pour en finir, je le dis à certains Comoriens. On ne peut pas être Comorien par intermittence comme dans le spectacle. Je vois certaines personnes ici, mercredi, woka wa Komori, le vendredi, watrende ma séparatistes. Il faut arrêter. Il faut arrêter. Il faut arrêter. Soit tu es un séparatiste, soit tu es un Comorien. Zintrongo zini zo mbili kazitsodjuwa zaka. Kazitsodjuwa zaka, pvaka cohabitation. Tu peux pas défendre le mardi, upvwamoja, na ukomori, na utsaha, au et cetera, et cetera. Wami mkomori, wami Komori yatru, djeni koipara, au djeni koifanya kadha, ritsoifanya kadha, ritsoifanya kadha. Et le lendemain, tu viens nous sortir des discours, wami tsitsidjuwa équipe yanyu yo, yo tsi équipe ya shikomori, yo tsi kadha, wami tsi makomorien, wami tsi mkomori, je me sens pas comorien, wami mtru kadha. Il faut arrêter. À un moment donné, faites vos choix. Après tout, il y a des gens que je respecte. Il y a des gens qui sont des séparatistes depuis toujours. Ils n'ont jamais changé d'avis. Ils sont des séparatistes. Harimwa damu yawo, wo ma séparatistes, nyangu suku yo. Kawaparo changer. C'est des séparatistes que je combats. Et je continuerai toujours à les combattre parce que je suis comorien et je défends l'unité des Comores et je défends le respect des identités et za maupvwamoja, au et cetera. Et là, je le dis clairement, le séparatisme n'est pas seulement un poison qui est à Anjouan. C'est peut-être ma séparatistes walo Ndzuwani, wo rongowa pvanu pvawo wakutruzi. Mais les séparatistes qui sont de l'autre côté de la Grande Comore, ils agissent par leurs actes, de waposer actes za séparatisme pour diviser ce pays. Il faudra que ces gens-là wametewa dans le même panier. C'est-à-dire un séparatiste qui viendra ici pour dire, wasi wa Ndzuwani, wasi wakutruzi, au wasi kadha, c'est un séparatiste qui le dit ici parce que le séparatiste anjouanais, il le dit comme ça. Mais le séparatiste, il pose des actes d'injustice à l'égard ya masiwa salia pour diviser ce pays. Et que ces gens-là, il faudra les cartographier, harimwa ukutruzi, mon séparatisme, surtout wa watsaha wa institutionnaliser, comme la bande Azali et tous ces gens-là. Iyo nde mana rirongoa clairement, amba lazimu ridjuwe. Il faut que Wakomori ridjuwe, nous sommes une nation, nous sommes une nouvelle génération, ikao, nous sommes nés comoriens et on veut mourir comoriens. Wami tsidzola wakati wa utrwana, tsidzola wakati wa indépendance, je veux léguer à mes enfants et à mes arrière-enfants, wana wadjuhu wangu na wadunga wao, et cetera. Je veux leur léguer une nation unie ya shikomori. Wo ndo ufahari wangu, une nation non seulement unie, mais aussi une nation ya upvwamoja, na haki, na usalama, na mastaha. Pvanu ntsini, rahimo pvendzana, ntrongo yontsi ritsofanya wetsokiri. Il suffit, mtru alio Mngazidja, na Mndzuwani, na Mwali, mtru ailo mba suku pvutso komba, sendra pvwaundrwa likoli ya agriculture Mbeni, iyo isendra yaundrwa mana ya nécessaire yo huka Mbeni suku iyo. C'est ça ce qui est important. Isendra yaundrwa Mtsamdumeso, au isendra yaundrwa Bimbini, isendra yaundrwa ho mana ya muhimu iundrwa Bimbini isuku iyo, au isendra yaundrwa Mwali, mana ya muhimu iundrwa Mwali isuku iyo. Beka isendra yaundrwa Wani mana kaisi da décidé o mana we wa Shuwani. Au isendra yaundrwa Bimbini, mana mtru aifanya wo de sianuku, au tsi shide fulani, da ndro ifanya wo Bimbini, mana wo Mbimbini. Au isendra yaundrwa Mbeni, mana de Nurdini Mbaye, au tsi shide fulani, da fulani, da ndro ifanya wo Bimbini, Mbeni. Au isendra fanyilwa Mtsudjini, mana de Boltu, au isendra fanyilwa Tsishavi, et cetera, et cetera. Au isendra fanyilwa Mdjoizi, mana de Djamala, au Fomboni, au et cetera. Non et non. Rielewe mba si Wakomori, et que quand on agit, ce qui est comme il y a une nécessité de faire une action ou de fanyilwa ntrongo Mwali, isi fanyilwa mana nécessité, ilazimu ifanyilwa Mwali. Watukufu kwezi ukungia, risizi ya pvani, be, izo de sifa zikao, de ridjo dungao, ombeleho, kartso ya rtso kare regia pvani, et puis, pvwana hazi zangina, za lazimu zifanyishe. Asante, marahaba. Encore une fois, merci à notre équipe et nous sommes très fiers de leur parcours, harumwa i mbwana ikao yafanyisha. Wa alayka salam wa rahma.